Ashi iina patayi, ii watsatkamuji, nuigtu iina nungke atsa shiig kuitamkagmi. Coronavirus tamau antukka, makichikjatai shiig ishamain, ashi juju nungkanum watsatkama nuna utsuawai. Jata juka wainbaitsui tuja shiig ishamainai, jatin nunu chicha nunui, nuigtu jachita nunui atanak tsatsawai. Ju jatak utsumanui, jata virusa achimaku antig tsatsaka ukukbau achika yapi tuji, nuigtu ji aina nunu ewe tsuwapamui achiaku. Jata juka wantinui jimag nuigtu 14 tsawan asa, iwainawai senchi tsumeamu, pimpiamu, ujuk atsau ujutmu, suwe najaimamu, buuk nuigtu iyash najaimanu, nuniaku shiig mayatkashmin wenak. Juju jata juka kajintsa timaitsui wajki tamak aints achimaku akush jaamujin iwainmamtsui. Nunia asamtai jutik anejam watsa mainitji, nuniaku juju jataig kuitaman mainitji. Ii watsatkamujinig nuigtu yaja wekekujish wenunum ijimaka weke mainitji, wenunum ijimataiya nuka iina jenkesh najan mainitji, jaach tupagmajai nuniaku tuke tsawantai nijamainai yumi japugjai kashin apusatin asa. Yumi japugjai ikigmamainai iina jenia jinkiuti wayakui. Ewe wikajaig yapik achimaitsui, wajki tamak jata nuka tuji wenu ji aina nuwi wayawai. Sapatjai jinkiu aku mekshiig jaupsam wayata nuniakum jaach nugkuja wekesum nunuka wamak tijagta. Iina jeeg kashi kashinig tsuwamjamu amainai. Egkeayutai nuigtu shikikaumutai aina nunuka tsakamaitsui. Juju cuarentena tamawa nunuig jiintsuk patayuijaig titu iina jenig watsamsagmi iina jenia jiinkujik iin ikaa 2 metroa imania atushat aints takagmaujaig wajamainai. Ewe suntaitsuk nuigtu pagkunitsuk wamtaiyami. Jaamu ajutkagtakuig imaanika puyatmaitsui nuniaku wamkesa etsegmainai apu nuigtu tsuwajatin ataikamu watsata nunui. Ii watsatkamujinig jatak wayawai aints achimaku tekashmaunum wayak, nuniu asamtai achimakaigtakujik nunimainai. Ijutkamu chichasa utugchat ataish iwajug watsatuk tekawai epegtumatnak, juju chicham apakmawa nunu umigtaikami. Ijuna chicham apakmi apu ataijamu nuigtu tsuwajatin iina watsatkamujin watsata nujai wajuk imigmainita jata achimaku wayakuish. Yaamu nuigtu wajuk tsuwajatnush ujamainita nunu. Tatsa aidauti yaimkagmi iina chichameg pataa nuigtu wajiu chichamtin aidau ujaaku. Shiig chicham teka tekaska nunu ujaniku amainai, ii watsatkamuji kuitamkami aints aidau wayau nuigtu jiinuidaushkam jata wayawai tusa. Jimigkami ii watsatkamujin aints yakat watsatu wayawai tusa tuja pataa wayau 14 tsawan akanka pusamu amainai. Ii watsatkamujin atsumainai ijunmau, jiistamau, ijunja tewa wasujkamau, ipania takaamu wagka tamak jata utsunijaig tamunum. Juju cuarentena tusa epemaja watsatkamunmag iina takatjiya tuke mamiksa takamainai, nuniaku uchi kuitamainai inajkujish nuigtu takat takaakuish, ayatak iina jen watsataina nunujaig takamainai. Puyatsa kuitamkamu amainai iina apachi, tukuchi nuigtu jamamtin tunamasuch aidau wajki tita ainawai jatan uemtumainchu aina tuka. Yujag aidau nuigtu iina yutaiji tinamja shiig yuwa pujumainai, jamamtuchu pujusta tusa. Pataa nuigtu watsatkamunmaya yaigkagmi yumainji atsujainau nunu. Juju cuarentena nangkemakmatai apu aidau amueke tusa ujapak uakuish tuke kuitamamka pujamu amainai. Juju jata juka tukap tsawan atatui tujash iina patayi nuigtu iina watsatkamujin kuitamkami nuniaku ii imasenchi kuitamamkau amainitji. Wakebesemjak pujumaitsuiji. Ijuntsa chichaaku nuigtu kuitamtayaku jatanmag tepetmamkattaji.